Rohingya zati ettefakor rosí dóri beggúne mili. Koumi elóm torki goró Rohingya zati, koumi elóm torki goró Rohingya zati, ettefakor rosí dóri beggúne mili, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Hodin táiba alok alok fathafáthi di, nizor woton Arkan nan óigiyoi háli. Hodin táiba alok alok fathafáthi di, nizor woton Arkan nan óigiyoi háli. Koumi fona laibóu eddin zatire zanai di, koumi fona laibóu eddin zatire zanai di, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Koumi elóm torki goró Rohingya zati, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Hoto lidar guzori giyói Arkan decótti, házar tonzim borbad óiye azadi no dekí. Hoto lidar guzori giyói Arkan decótti, házar tonzim borbad óiye azadi no dekí. Gona sára cóhid óiye Arkanor murubbi, gona sára cóhid óiye Arkanor murubbi, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Koumi elóm torki goró Rohingya zati, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Mouka asé aijjó añárar mili fuwati, zodi óile Arkan decór Rohingya háthi. Mouka asé aijjó añárar mili fuwati, zodi óile Arkan decór Rohingya háthi. Eri dogói beggúne alok kurusi, eri dogói beggúne alok kurusi, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Koumi elóm torki goró Rohingya zati, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Decór laçi ekor fuza boson fuinnoni, sengor fuza ekzone no beggún loi mili. Decór laçi ekor fuza boson fuinnoni, sengor fuza ekzone no loi beggún mili. Fatol óibo beggúnottún ek hotá táki, fatol óibo beggúnottún ek hotá táki, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Koumi elóm torki goró Rohingya zati, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Tará no fúni dilot kiyé no ainno ocánti, beggún mili zolai añára Arkanor batti. Tará no fúni dilot kiyé no ainno ocánti, beggún mili zolai añára Arkanor batti. Fottí lidar mili zuli, fottí lidar mili zuli komor ham gorí, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Fottí lidar mili zuli komor ham gorí, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Koumi elóm torki goró Rohingya zati, ettefakor rosí dóri beggúne mili. Assalamu alaikum. Añárar hedmastor Rohingya Zuban Online Academyr Mistar Muhammad Siddiq sáb, onorár montú beci cúndor gorí tarana foijjé. Acá gorí de onorá zedún bái mojlisor mazé házir óiyo, onorá taranattún buzí faijjó, añárattún ki gorá forer ar ki gorá no forer hoddé yián. Etolla beggúnor asé añárar bái aró mosibot endilla onorá tarana fúnai faribólla. Allah taala e báiyore lamba hayat dibolla onorá beggúne dua goríba, incállah añí dua goríyum. Hás gorí de asé mojlisor mazé zedún bái aiccé beggúnor torfóttun añárar mastor Muhammad Siddiq sábore cúkuriya.